Ih hnyangx naaiv guei mauz hnyangx. Ih hnoi, ih hnoi 4 hlaax 11 hnoi. Ih hnoi zanc zeiz ih ziangh yie lauh haic mv duqv gorngv gouv gorngv waac, doqc sou gorngv mbuox mbuo zuangx muoz-doic lungh ndiev. Ih hnoi 4 hlaax 11 hnoi yie yiem ga'haaix lauh haic mv maaih, mv duqv gorngv waac gengh mbuo muoz-doic haaix hnyouv mv henh. Yie se gorngv deix waac gengh mbuo muoz-doic ziux diuh lungh ndiev, gorngv deix sou nzaangc, gorngv deix nzaangc juix deix nzaangc bun mbuo muoz-doic zuangx muoz-doic mangc. Yie naaiv yie se lauh se nzaaux fiev duqv deix sou buonv naaiv hec jaiv guaan, domh jaiv domh mienh guaax dang nyei buonc longc 36 guanh setv naaiv. Yie bun mbuo zuangx muoz-doic mangc. Yie ngaamv ceu daaih yie gaengh dingc fiev duqv. Mbuo muoz-doic lungh ndiev, ziux diuh lungh ndiev muoz-doic haaix dauh longc, mbuo bun like yie, đăng ký, ấn chuông đăng ký bun yie. Yie se aengx ceu bun mbuo juix mingh taux dorngx bun mbuo, juix taux biauv bun mbuo. Yie hitv naaiv bun mbuo zuangx muoz-doic mangc naaiv, yie ngaamv ceu ziangx naaiv, ziangx dapc naaiv nzengc gaengh dingc. Yietc kuaaiv yiem yietc kuaaiv, yietc pin yietc pin nyei. Bun mbuo zuangx muoz-doic lomh nzoih mangc, ga'doix mbuo mangc buatc benx nyei mbuo longc mbaeqc, mbuo mbuox yie. Yie se ceu camv buonv bun mbuo zuangx muoz-doic gan yie longc. Ga'nyei laih hitv naaiv yie se bun mbuo zuangx muoz-doic mangc naaiv guanh setv naaiv zaux mbaeqc, geh gaax domh guanh, guanh dorn guonv se ziouc zaux, zaux taux lungh huv. Naaiv zaux taux lungh huv sen dauh, lungh huv sen juoqv dinc zaangc. Cingv mbaeqc domh guanh mbaeqc cingv naaiv tien gouv guanh saac, liuz mbaeqc hongh tieqc guanh saac, cunx fiem luoqc hoic guanh saac, duonv minx guanh saac, maaih nyic maaih niv guanh saac, lauh nienh taaih sueix guanh saac, muoqc daav ciang sin guanh saac, sienv huaa guanh saac. Naaiv mbaeqc cingv yie gorngv zueih dauh hnangv. Biv jorc guanh saac, ciangh jongh luqc zienx guanh saac, guqc sin guaav suqc guanh saac. Naaiv, lueic cingv zangx lueic gong guanh saac, cingv zangx fu ci siang kuei guanh saac, cingv zangx duonx qauh guanh saac, cingv zangx cuangx touh luqc hoic guanh saac, cingv zangx siemv sueiv guanh saac, cingv zangx touh tongx guanh saac, cingv zangx siouv tongx guanh saac, cingv zangx sin tongx guanh saac, cingv zangx jorc tongx guanh saac, cingv zangx juoqv tongx guanh saac, cingv zangx cin naanh cin niv guanh saac, cingv zangx mbiaangc faan daax saac, cingv zangx ciangh binx guanh saac, cingv zangx duv tongx guanh saac, cingv zangx taaih fuix guanh saac, cingv zangx yienv tongx guanh saac, cingv zangx sorv nziec guanh saac, cingv zangx tien lorh guanh saac, cingv zangx tien diux div diux guanh saac, cingv zangx ji tiz cin binx guanh saac, cingv zangx paau tai guanh saac, cingv zangx fu ci paau tai guanh saac. Fu ci paau tai wuov nor gorngv nzuonx mienh, gorngv kaeqv, gorngv laaic, gorngv nzuonx mienh gorngv auv-nqox beuv-toi setv nyei guanh, beuv-toi guanh setv. Cingv zangx kaav naanh kaav niv guanh saac, cingv zangx sin mbai guanh saac, cingv zangx orqc saac, cingv zangx orqc guanh daav saac wuov liuz nyei aqv. Mv deix naaiv mbuo youc taux jaiv nyei buonc. Naaiv mv deix naaiv mbuo youc jaiv, jaiv tin gouv ndaangc. Youz gaaiv tien gouv guanh saac, youz gaaiv hongh tieqc guanh saac yic daaux, gaaiv liauh yic guanh, youz yic guanh. Naaiv domh guanh naaiv ziangx naaiv jaiv liuz daaih maaih yietc dauh. Youz gaaiv cunx fiem luqc hoic guanh saac yic daaux, gaaiv liauh yic guanh, youz yic guaan, youz gaaiv duonv minc guaan saac, yiqc daaux gaaiv liauv yiqc guaan youz yiqc guaan, youz gaaiv maaih nyic maaih niv guaan saac, yiqc daaux gaaiv liauv yiqc guaan ei youz yiqc guaan, youz gaaiv lauh nienh taaih sueix guaan saac yiqc daaux. Bieqc baeqc pin aqv. Naaiv yie fiev ziangx naaiv mbuo muoz-doic dauh longc yie dorh mingh photo daaih bun mbuo, yie juix bun mbuo. Yie taux naaiv jaiv bieqc bung, daaih borqv jienv naaiv, naaiv lauh nienh taaih sueix liuz guiex naaiv, naaiv muoqc daav ciang sin guaan saac yiqc daaux, youz gaaiv sienv huaax guaan saac yiqc daaux, youz gaaiv pih jorc guaan saac yiqc daaux, youz gaaiv pih jorc yiqc daaux guaan, youz gaaiv ciangh jongh luqc zienx yiqc daaux guaan, youz gaaiv guv sin guaav suqc yiqc daaux guaan, youz gaaiv lueih gong guaan saac yiqc daaux, youz gaaiv fu ci siang kuei guaan saac yiqc daaux, youz gaaiv duonx qauh guaan saac yiqc daaux, youz gaaiv cuangx touh luqc hoic guaan saac yiqc daaux, youz gaaiv siemv suiv guaan saac yiqc daaux, youz gaaiv touh tongx guaan saac yiqc daaux, youz gaaiv siouv tongx guaan saac yiqc daaux, youz gaaiv sin tongx guaan saac yiqc daaux, youz gaaiv jorc tongx guaan saac yiqc daaux. Naaiv camv haic, yie mv gorngv duqv liuz, yie gorngv mbuox mbuo mbuoqc naaiv. Naaiv jaiv liuz naaiv dauh liuz mv gaengh zamv, mv gaengh hngaqv yietc dauh deix zingh guaix. Jaiv liuz mbuoqc naaiv dauh 36 liuz se taux nzuonx mv bung naaiv. Se taux naaiv jaiv yietc dauh, jaiv yietc dauh, hngaqv yietc dauh nyei buonc. Da'yietv da'nyeic pin, deix naaiv da'nyeic pin nyei buonc. Da'nyeic pin naaiv. Jaiv taux naaiv, taux da'faam pin taux naaiv se liuz yietc dauh. Taux naaiv naaiv, pin bux siex waangc loic gaaiv saanx, sen naanh sen niv, yunv muqc ciang. Taux naaiv mbuo liuz aqv. Taux naaiv se jaiv yietc dauh, zamv yietc dauh liuz taux naaiv geh ka'lengc dauh naaiv tin gouv. Mv bung aeqv, taux naaiv se liuz yietc dauh, liuz taux hongh tieqc, liuz taux naaiv liuz yietc dauh liuz bieqc luqc hoic aqv. Da'feix pin, da'hmz pin. Naaiv ninh gunv setv taux naaiv yietc dauh naaiv pin bux siex waangc loic gaaiv saanx naaiv mbaeqc ninh liuz yietc dauh. Da'luoqc pin, da'cietv pin, da'betv pin, da'juov pin, da'10 pin, 11 pin, 12 pin, 13 pin, 14 pin, 14 pin, 15 pin. Mv deix naaiv mbaeqc jaiv ngaeqv naaiv. Mv pin naaiv, 14 pin se maaih ngaeqv naaiv, taux naaiv naaiv jaiv. Ngaih fiev ziangx naaiv, nzaangc ziangx mv nangc nzueic, muoz-doic mv nqemh ndiev bun mbuox bun biauv bun sox gorngv waac, yie juix gan mingh taux biauv bun mbuo muoz-doic. Jaiv ngaeqv naaiv, taaix sengx baaix dauh caax njuonc guonc, nernh gaaiv. Naaiv guix naaiv aqv, loz haaix ngaangv njiec naaiv. Taaix sengx baaix dauh caax njuonc guonc nernh gaaiv, cic ciangh ngaangv liuz jiex naaiv aqv. Naaiv gunv ngaaic naaiv juangc. ga'ndiev naaiv geh naaiv, haaix nyungc haaix nyungc natc, haaix nyungc zoih, haaix nyungc ngaeqv njiec naaiv ga'ndiev naaiv, naaiv geh naaiv, naaiv cuotv naaiv, naaiv cuotv naaiv, naaiv cuotv naaiv. Ninh gov juangc ga'ngaaic juangc ga'ndiev juangc hnangv, vì ninh ziouc dongh wuov nduqc joux waac gorngv. Dongh mv deix naaiv mbuo fiev haaix nyungc haaix nyungc mbuo fiev jienv zueih nyungc naaiv hnangv. Jai ngaeqv 36, guanh setv 36 ngaeqv naaiv. Liemh zungv yie fiev buonv sou naaiv domh guaan naaiv 15 pin gaax ngaeqv naaiv. Liemh zungv 15 pin. Nyei nzaangc naaiv ziouc gox daaih ziouc hoqc fiev nzaangc. Hlo mv duqv doqc sou, ziouc fiev nzaangc mbuo se hoqc zoux mienv sipv mienv, mbuo ziouc mbuo hoqc nzaangc, mbuo hoqc zoux mienv zoux sai jauv ziouc mv nangc duqv fiev nzaangc. Mv duqv hoqc nzaangc, mv duqv bieqc horc doqc naaiv ziouc mv maaih mienh njaaux nzaangc mv nangc nzueic. Fiev mangc duqv dongv hnangv mbuo zuangx ziux diuh lungh ndiev yiem Tuyên Quang, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, Điện Biên, Việt Nam, An Nam Guoqv, Thái Lan Guoqv, Lào Guoqv, Domh Ziuh Guoqv. Mbuo mangc gaax yie fiev naaiv longc duqv, mbuo longc bun yie zoux bun mbuo, yie longc zoqc nyei hnangv. Yie hiuv yie fiev naaiv yietc pin hnyangx yie tuix nor fiev wuov nor nyei nzaangc se gorngv heuc fiev longc duqv se mv nangc ndongc nyei. Yie mangc kouv heuc hiuv yie ka'lengc fiev. Yietc pin naaiv yie tuix nor fiev buo yietc pin 20,000. Ih hitv naaiv mbuo yietc pin tầm khoảng 40,000 ganh nyei zeiv. Mbuo nyei zeiv nor fiev yietc pin 35,000. Ih hitv mbuo nyei zeiv mbuo ganh fiev ziangx buo yietc pin 40. Taux naaiv ih hitv yie fiev ziangx naaiv dauh muoz-doic longc mbuo gọi daaih bun yie số điện thoại 0332190024. Gọi daaih mbuox yie mbuo maaih nhu cầu longc yie dorh mingh photo bun mbuo. Yietc buonv yie longc yietc kuaaiv yietc pin naaiv, tức là i kuaaiv naaiv. Yietc pin naaiv yie longc, yie ziouc dorh mingh yie photo daaih yietc kuaaiv yietc pin yie longc 20,000 hnangv. Yietc buonv naaiv deix naaiv 15 pin 10 kuaaiv 200. Mv deix naaiv 300 yietc buonv. Mbuo muoz-doic longc yiem zoux bun mbuo photo bun mbuo. Zuangx muoz-doic ei yie mbuo naaiv longc mangc benx nyei, mbuo se ei longc mv benx se guangc nqoi bun yie, mv jatv yie, yie mbuo naaiv deic-bung ziouc zoux naaiv hnangv. Mbuo zuangx muoz-doic siouv dangh mangc ga'hingv. Naaiv mbuo yie gorngv bun mbuo muoz-doic, zuangx muoz-doic duqv hiuv. Yie naaiv ziouc nyei dieh fiev sou, ziouc maaih sou maaih haaix nyungc yie ziouc an naaiv naaiv. Yie ziouc maaih muqc nyungc sou, yie ziouc haaix nyungc sou mv deix yie fiev yie ceu nyei buonc yie an jienv naaiv. Liemh gaax batv haaix nyungc yaac maaih yie jienv naaiv naaiv. Ninh mbuo taux naaiv mbuo mv deix naaiv siouc aengx maaih ngaqv, aengx maaih buonv, naaiv buonv naaiv se ngamv fiev duqv daaih. Ngamv fiev daaih. Naaiv mbuo ninh mbuo zoux hoic mienh nyei nzung, ninh mbuo zoux hoic yie. Yie fih ndaangc mingh zoux cuotv seix daaih doh naanc haic, aengx hlo aengx mingh longc auv aengx zoux laangh. I buo hnyangx aengx cingx dorh jienv fu'jueiv nzuonx daaih. Gorngv kaux cien bungh muoz-doic, ninh mbuo cien bungh aengx zoux hoic yie. Hnamv daaih haiz nzaqv hnyouv mv bungx duqv njiec. Mbuo gorngv duqv yie sing taux waaic mengh dauh, yie se zoux coux diuh nzung naaiv. Maux hnyangx ninh mbuo, sienh maux hnyangx ninh mbuo zoux hoic yie, coux duqv diuh nzung an naaiv. Liuz mbuo yie coux yie fiev zeih kuaaiv hnangv mv nangc benx. Naaiv daaih liuz yie taux yietc meic hnyangx yie cingx fiev bieqc sou buonv naaiv, fiev zoux jienv yietc meic hnyangx naaiv. Yietc meic hnyangx faah hlaax 15 hnoi meic ziangh, daix batv njiec zeiv coux nyinh eix longc naaiv. mienh zoux hoic mienh, zingx ziuv mienh naaiv, naaiv nyei ziuv mienh mbuox deix. Naaiv nzung naaiv, hitv deix yie duqv kungx yie se baaux diuh nzung bun mbuo zuangx muoz-doic, tengx yie nziang leiz, tengx yie muangx gaax. Naaiv yie coux ziangx naaiv, mv gaengh fih ndaangc baaux torngx nyei, mv haih zoux, mv haih longc qiex wuov nor hoqc ninh mbuo zoux hoic. Hnyouv mun haic, mv longc duqv qiex benx, zoux baaux daaih mv benx. Hitv ninh mbuo se maaih yiem điện thoại ninh mbuo taeqc nyei, se juenh ndaatc laaix, mv baac se haaix dauh se maaih deix mv baac se duqv haiz. Haaix lauh Tuyên Quang, Hà Giang maaih deix se haiz maaih, maaih deix nor se naaic yie nor se gorngv meih nor zoux hoic meih hnangv laaic nor, meih se zoux diuh nzung daaih hnangv laaic, meih mv hiuv gorngv mun deix ninh mbuo. Yie gorngv yie mienh baengh juangc jueiv mienh, yie mv gorngv duqv hoic mienh, mv zoux duqv hoic mienh, yie deix gorngv duqv hnangv laaic hnangv. Hitv naaiv yie se fiev cuotv naaiv daaih, longx-longx deix hitv fiev nzaangc mangc duqv benx daaih fiev cuotv naaiv. Naaiv nzengc nzaangc benx mbuo ganh benx daaih nor zien, mv baac se zeiz muoz-doic lomh nzoih dangv mangc gaax doix mbuo nyei nzaangc lomh nzoih longc mv doix se guangc nqoi bun yie tov naaiv. Yietc pin naaiv, i pin, buo pin, biei pin, biaa pin, guqv pin, siec pin, hietc pin, nduoh pin, 10 pin, 11 pin. Liemh zungv 11 pin mbaeqv i diuh. I diuh tong nzengc ninh mbuo zoux hoic yie nyei nzung naaiv. Yie coux an jienv naaiv naaiv mbuo zuangx muoz-doic. Naaiv ndaauv nyei mv baac yietc diuh se maaih kuaaic nyic faah ziepc futv nyungc. Hitv naaiv mv gaengh duqv kungx baaux, haaix zanc duqv kungx yie daaih baaux bun mbuo muoz-doic tengx yie nziang leiz, tengx yie muangx gaax zunh bun muoz-doic, tengx yie đăng ký bun like yie. Yie aengx zoux cuotv bun mbuo longc, buatc yie zoux naaiv benx nyei mbuo longc yie. Naaiv se mv gaengh dingx naaiv. Yie mingh photo juix bun mbuo ziux diuh lungh ndiev mbuo muoz-doic haaix dauh yaac maaih, haaix dauh tie liouh jienv zunh zoux gouv nyinh, zoux loz-hnoi gouv nyinh. Hnangv ih zanc mbuo gorngv loz-hnoi faam-baeqv aengx doix mbuo se nyienh gueix mbuo laaix, ziangx dongh laaic ndeic laaix ninh ganh butv hnangv laaic daaih, ninh mbuo zoux daaih ziouc mbuo gorngv ei laaix longc mbaeqv zunh zeiv-fun mbuo zoux gouv hiuv yie zoux naaiv se bun mbuo zuangx muoz-doic se tengx yie bun zoux gouv zunh bun lungh ndiev muoz-doic siou jienv maanc doic longc oc. Mbuo zuangx muoz-doic dangv mangc ga'hingv oc.